Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphiki banithi ukhuphe wakhupha ukuzani basho njalo labafana kusho abafana be-real kusho abafana be-real TV1 hello Zama Bubesi makuyodliwa out restaurant ufika order amagama esilunga kawazi ma ufika wait akuyena ufuna input athi same Alathe uBubesi fanboy Foster lo yana. How Foster in Boni walk yakhe nje. Akekho umuntu uBubesi uyahluleka uku-adjust to an urban life. He can't walk like Tutuzani. kanti ne walk khona yasemakhaya khona Exactly. wena yakho yakuphi mina ukuyami yokuyitshela nje kuyabonakala. ayi suka madoda Yabonakala nje ukuthi cha yahamba enkesheba madoda. Uhambisa komtebosha ulokhujana. Bubesi Insizwa le yaseDenver. ole ende Uzuzwa ngeperfume nje ukuthi usenesikhashanela. how Ngakutshela uBubesi fanboy loya. uzoyivuma le nto kodwa ngoba umngane wakho ngoba umngane wakho nje abanga futhi ushela ngana perfume vela athi athole hug bese ibona ngani ukuthi ish it smell like money. suka madoda Bafendane. Ayikozo bafendane. okay sikhuluma odi yathi mayithethi tukhulunywa ngokulutha basebadiliza lamadoda suka madoda indoda yavakashela ngehelicopter suka bayazizi bongo zakho Ngisho mkhulu yabona koyindoda enomona nje ngene stage lapha ekanje ize ke lalela leke mina angiyamgwaqo la ungena ngapha nje umgwaqo wami akubaphi lokho ngiyangizwe nje selikhala ligadiwe ibhuti la ngiyangizwe ukuthi walohuka ngale jail 50 seliyakadwa manje liyakadwa nawe ngizwile kuthiwa uyakadwa manje ngizima kabi manje ngizima kabi ake sizwe suka madoda alright avele siyela phana unale khubala kodwa mkhulu wathi umkhulu ungakhulumi kakhulu kodwa ngokukhuluma ngemsebenzi yami iyona ekhulumayo 086110 Spindle next week mhla 21 ngibuyele enkantolo nikahle kuvumelekile ukugibela i-private jet manje ngiyayi ngivisho ubani kade ngahleke nyuka nje nami ngo-private jet Besikhova basivimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngale sabuya ngapha bathi basivimba ngale sabuya ngapha asethi wethu singaphakathi kwigcwalisa imabhida amaphiko swabhule phe wekhanda ngara amaphosa lajiluka laqonsa ikhala likamongameli isigwemba gwemba lesadla igodeni awuncade seyibolisa yathixuka iJonathan Gay fana mthongo ukadazi yafanela umbhulo obandlulula ngobutshiliso qhamamisi nogogo umnikazi yaboyismeli uliququdewa liququda lasala limademva ligundane ikhulule lamaphosa safa ngoma nayi South Africa isiphenduka i-Ethiopia neSodoma neGomora isihlukile ungize usebhidela isikhundla sombuso wasukuma unkulunkulu namabutho wathi inkonga ya Utha inkonga unkonga phela umuntu ubuke mkhuluma ubala ama minute ke mina makuthiwa ngiya live ubheke 1000 mkhulu cha mkhulu mfethu cha ngizokuvuma ke mkhulu make waphela u2 minutes ngakudlulile okay buka ngiyakhuphuka manje yes noma ngapha kuthiwa kubhala bani buka nje ngizashaya kwawani bala ngcobo khona umuntu othi 1 2 3 4 5 ngifuna ubala nje awubale ngenhliziyo awubale ngenhliziyo ishaya ngihlanganise lokho uze nibuke 1000 1000 ngiselele bami
ngizovuma ngihlule inyanga ngizovuma ngihlule inyanga balandeli bami suka madoda uthomba semtebolaza uthomba semtanda balandeli bami shit buka shit buka ngizwa Hathi funa kushuthela buka nami buka ngeke ngihlule inyanga mina heke ummiso nomajani buka ummiso nomajani chaza ubonga sibale bala shit bala awu madoda awu madoda buka suka ngihlule inyanga mina ngihlule inyanga buka ngihlule inyanga shit heke buka heke kade qalile kade ngihlule nyanga yodumo mzo ngena ngapha ngihlule inyanga nyanga yodumo mzo we can't finish 1 minute bala hayi suka baloshe mpampa shit izinjalezi ngifuna ubuke la akudalwa la bathukelana abantu bele cha babuka mina nje babuka ihlathi zami nje angisho lutho ang-address nation la babuka wena nokhuzana nakho ayivele bhala umgodi kamkhulu vuma ngivume naku ngiyanyuka nami Nkosi yami ngcobaliwa yolesizwa yavuka damasala inkinga ukuthi selejen bamba ngcobaliwa yolesizwa siselejen bamba damasala inkinga sukani ngapha kungizwe ngapha inyanga yodumo mzo buka Facebook page kami akhohlo ozani ke mphumani kungini uphuzile lo muntu loyo awujujuluka impela Siyakhala phela manje wenzeni ngisemfundo awusiyakhala phela manje wenzeni ngisemfundo